Ozordi mon annan avek mwan dan topik konversasyon, mon annan Msye Frank Hoareau ki Chairman Board L'Union Estate. Anfet, en board ki fek ganny, nou kapab dir fek ganny etabli. Avan sa ti en lot board. La Msye Hoareau se ou ki pe ansarz board L'Union Estate. Dabor, mon pou dir ou byenveni dan progranm pour ozordi bomaten. Konman sa va? A, mersi. Byen kontan pour partisip dan progranm. Thank you. Byen pas weekend? Pa tro mal. OK. Quiet. OK, Msye Hoareau, dabor, se ou ki Chairman Board L'Union Estate. Premye kestyon ki mwan mon ti ava kontan demann ou, mon konn ou konman en dimoun ki viv Mahé, ou annan ou biznes Mahé, ki mannyer ou pe manage en board La Digue? Par ki mannyer i vini sa? OK. Premyerman, Prezidan ki apwent bann direkter e chairman dan board. So, in apwent mwan. Mon ti kapab, bann lezot chairman osi, i annan chairman ki'n sorti Mahé, ki'n al fer sa travay La Digue. Me in santi kekfwa mon annan en koneksyon avek La Digue, e mon annan serten bagaz osi dan management, e in apwent mwan. E mon vreman fyer, by the way, pour mwan asosye mwan avek en konpannyen La Digue ki annan serten lenpak dan lavi tou dimoun La Digue. So, mon tre fyer, mon tre, en privilez pour mwan ganny sa pozisyon. Pour mwan travay pour La Digue. Ou dir mwan petet ou kapab annan en afilyasyon avek La Digue. Eski vre? Mon preski grandi La Digue antye. Mon childhood i sorti La Digue. Dakor. Mon paran i sorti La Digue. So, mon konnen kantite zanmi, disa La Digue, kantite zanmi. Mon best friends i ankor La Digue. Vre, mon sorti byen boner pour menm lekol e travay, me mon reste an kontak avek zot souvan, mon al La Digue souvan. E mon tre kontan, parey mon dir, pour mon ganny sa posibilite pour travay en pe, run back La Digue en pe, keksoz ki zot in fer pour mwan. Be L'Union Estate li menm li, ki son, en pti pe son sinifikasyon, son lenportans pour La Digue, kwa vreman ki deroule kot L'Union Estate? L'Union Estate, parey nou dir, en estate, i ti en gran propriyete en fanmir ki ti preski run tou keksoz laba. Ti annan bann gran plantasyon, tou bann gran fanmir lontan ki ti own bann estate parey, zot ti fer zot tou, ti annan kopra, ti fer tou, ti export bann prodwi koko, patchouli. So, ki gouvernman in fer over the years, once ki zot ti annan sa propriyete, zot in esey prezerv enn de sa bann keksoz ki lezot landrwa in fini disparet. So, in kit L'Union konman en eritaz pour Seselwa, pour lezot dimoun ki vini, bann zenn zenerasyon, e touris osi, i vin vwar en pe ki ti pase lontan L'Union. E anmenmtan, in vin konman en sours pour donn lanplwa bonpe Digwa. So, la pour le moman, nou annan farming ki annan L'Union pandan en kantite lannen. Nou annan en touris ki pas L'Union pour vizit bann plizyer latraksyon. E osi nou annan, pa bliye, nou annan sa lans, sours darzan, ki enn bann lans pli popiler dan lemonn, ki touris i pas par L'Union pour al laba, e sa i donn nou pa mal reveni pour nou maintain sa estate. Be, ou konman en dimoun ki pe viv Mahé, ki mannyer ou kapab siperviz en pti pe fonksyonnman L'Union Estate? Be zisteman, I mean, mon chairman board, mon pa run day to day. Nou annan en board ki regard vizyon, ki set bann obzektif pour management. E management i ganny led by en CEO. So, li ki on a day to day manage L'Union. Nou met bann gran laliny ki nou anvi war, e ki lo management, lo kontrol, e nou annan en meeting preski tou le mwa. So ki lezot manm board i kapab supervise ki sa management pe deliver lo sa keksoz ki nou anvi vwar L'Union Estate. So, nou keep kontak, e mon al La Digue ase souvan. Kekfwa plis ki lezot board, mon maintain en kontak ase pre avek management pour zis fer sir ki we on the right track. Be, soule, Msye Hoareau, si ozordi ou'n vin lo chairman board, ou'n ganny apwente konman chairman board, e osi annan en nouvo management L'Union Estate, se akoz ti annan serten sitiasyon ki ti leve, ki ti menm pas devan Lasanble, devan FPAC, ki ti annan mismanagement lo kote L'Union Estate, kot mon krwar Sesel antye ti en pti pe sirpriz lafason ki keksoz ti ete. I annan mismanagement lo kote larzan, ki ti annan dir zot pa pe pey zot tax parey fodre, larzan ti pe ganny donnen left, right, center, ti napa kontrol. Ki mannyer ou letan ou ti pran sa board, ki mannyer konmsi ou ti pou al adres sa bann problenm? Enn, tou sa bann problenm ti ganny met lo black and white. So, i ti kler ki bann problenm. E lezot problenm in vin ler nou osi nou'n fer nou prop investigation. Wi, ti annan en pe mismanagement, ti annan en pe lack of control, ki fer ki serten in abiz lo la. So, ti annan bann parol ki FPAC, bann lenformasyon ki FPAC ti anonse, ti lo piblik, ki Linyon ti dwa bokou larzan, e en bon pe dimoun pa ti pe pey zot bann det. Keksoz ti an retar, nou pa ti pe reponn bann audit, bann findings, bann audit ki'n pase. Ti annan en bon pe sa, e sanmenm sa ki pandan sa dernyen 7 mwan, 8 mwan ki nou annan sa nouvo management, ki nou'n met en kantite nou zefor pour ekler tou sa la. Eklere, vwar si i annan lack of controls, met bann kontrol an plas, e tou sa bann queries ki'n ganny fer lo bann mismanagement dan lepase, nou'n investigate, nou'n sey eklersi. So, en bon pe nou zefor in met la, in al ladan. E mon krwar problenm ti konmanse ler bann kont ti an retar, e zot ti an retar apepre pour 8 an a 9 an. E mon krwar sa lefe ki ti napa kont pour fer en swivi, en kantite keksoz in ganny assume. So, ler nou, enn bann keksoz ki nou ti fer deswit, se pour hire en oditer e al dan lepase, met tou sa bann kont an ord, including nou tax return, e vwar vreman ki pozisyon reel Linyon. E mon krwar nou'n preski fini sa legzersis e byento nou pou release tou nou bann financial accounts ki sorti depi 2001 ziska la, kot tou dimoun i ava war. Savedir 2001 ziska 2018? 2018. 2017 ti'n fer byen, bon, pe bann dan lepase pa ti'n zanmen file. Savedir 17 an nou pe koze la? Nou pe koz, non, 10 an, 10 an pase, 2010, 2010 avek 2011, sorry. So, bon, pe still en kantite letan. E ler ou pa prodwi ou bann statements, konmansman, ou perdi lenformasyon, ou pa vwar, ou pa kapab follow. So, enn bann keksoz ki nou ti devret fer, nou'n fer, se sa. E byento, dan 2, 3 semenn, nou pou release tou nou bann financial accounts. So, dimoun i kapab vwar en pti pe ki'n pase. Me selman, bon, pe sa bann figures ki ti ganny anonse, ti en pe egzazerasyon. Egzazerasyon, pa, i ti egzorbitan, wi, me ti egzazerasyon osi. E sa det, par egzanp, ki zot ti pe dir, Linyon i dwa SRC 35 milyon. Sa ti pirman baze lo serten asonpsyon. E ou pa pou zanmen konn laverite until ou prodwi sa bann tax return. E ler nou fer sa, nou realize ki i pa sa figure ditou. Mon pa pou koz plis lo la, mon ava les piblik vwar ler nou release nou bann So, savedir ou pe dir mwan zot annan serten larzan ki zot dwa SRC pour tax, me selman i pa sa 35 milyon, i mwens. Mon pa pou dir, mon pa pou fer komanter lo konbyen nou dwa, ouswa si nou dwa. Mon a plito les sa bann kont sorti. So, ou pa pou dir nou si zot dwa, zot pa dwa? Non, me selman mon kapab dir ou, i en egzazerasyon. En gran egzazerasyon. So, i fer ki menm dimoun ti pe dir Linyon pe bankrupt, ki ou pa kapab pey nou det, nou menm travay zis pour pey det for years. Me tou sa la pa vre. Mon kapab zis repete ozordi ki lasante finans Linyon i tre bon. E nou vreman, vreman hopeful ki ankor dan 2, 3 lannen, Linyon pou fer son share kontribisyon dan bidze, dan kof gouvernman. Osi La Digue, obviously, akoz nou form par La Digue. So, nou dan en sitiasyon tre stab e nou pe look forward to en lavenir ase bon pour finansyel. Be lo kote konsern ki ti annan dimoun ki ti'n ganny prete larzan, oubyen ki ti'n borrow larzan e ki pa ti pe rann, lo kote ankor mismanagement, eski zot pe pran sa bann dimoun to task, eski i annan zot ki pou ganny prosekite, ki pe arive la? I annan de trwa fason. I annan, i pa Linyon ki ti pret larzan, i plito bann dimoun ki ti pe tranzakte avek Linyon, apre pa ti pe pey Linyon parey i devret. So, zot pa'n peye over years, so zot det in akimile. Nou annan en gran lalis sa bann dimoun ki ti devret peye, pa'n peye. Nou'n draw sa byen boner e nou'n travay enn par enn, apel tou sa la dan nou biro e fer sir ki zot repey Linyon sa larzan ki zot dwa Linyon. E mon... Be akoz zot repeye, non pa zot ganny prosekite, akoz normalman, letan dimoun, mon kapab dir, ou pran keksoz ki pa pour ou, ou bezwen rann kont. Non, mon pe dir ou de laspe la. Sa bann dimoun ki'n tranzakte avek Linyon, par egzanp, zot in aste prodwi Linyon, apre zot pa'n peye. OK, OK. So over the years, in akimile. E ou bezwen blanm osi sa management ki pa'n follow up lo bann keksoz ki Linyon in vann. Si ou annan en det, ou les li akimile, ou pa follow up, sa se ki sa dimoun ki devret pey ou, li osi i pou dormi lo la. So, ou bezwen blanm toulede kote la. Mismanagement ki sa management sa letan pa'n follow up bann keksoz ki lo bann dimoun ki dwa Linyon. Mon krwar nou anba kontrol e mon kapab dir avek konfidans ki almost 90% tou sa bann det in ganny kolekte dan sa lespas 7 a 8 mwan. So nou pe bouz dan en bon direksyon dan sa kote. Me par kont, ou'n mansyonn fraud e parey mon dir, mismanagement, lack of control dan sistenm, i ankouraz fraud. E over the years, nou'n annan de trwa ka fraud ki enn de i ase kler pour nou met ankour, e enn de ki nou ankor pe fer investigation pour kapab sorti ek bann levidans konkret pour nou kapab prosecute sa bann dimoun ki'n fer sa bann fraud. Me sa enn de ki ou dir ase kler pour met ankour, kan ki zot ekspekte vwar en case kont zot? I devan lakour. Nou'n mete. Fini de sa, fini mete. Wi, wi, nou'n mete, wi. Savedir byento pour konmans ekoute. Nou a regarde, I mean, i annan lezot ankor, i annan ki ti kler, e menm avan ki nou vini, sa bann case ti'n deza pe konmans met devan lakour. So, nou ava war. Me selman mon pe dir, en bon pe nou bann case, nou'n reisi rekouver. I mean, Pa ki sistenm zot in pran pour zot kapab? Non, follow up, follow up, en aggressive follow up. Si en dimoun i dwa, nou annan tou levidans ki ou dwa, nou pou follow up ziska ler ou peye. Napa. Me dir mwan, zot management L'Union Estate an se moman la, eski i ankor annan dimoun La Digue ki lo la, oubyen zot ankor bann dimoun sorti Mahé? I La Digue, laplipar nou management i La Digue, mon krwar zis sa CEO ki sorti la Mahé, e in sorti Mahé pour al La Digue pour en bon rezon, akoz nou ti panse, board ti panse ki i annan sa bagaz dan lagrikiltir, dan farming, ki nou ti bezwen devlope vitman pour al fer sa job. E pour le moman, mon pa kapab dir, konman board, nou vreman satisfe avek performans L'Union. En lot konsern ki'n leve dan bann, mon kapab dir bann uproar, tapaz ki annan an se ki konsern L'Union Estate, se annan bann travayer osi ki zot ti pe mal ganny peye. Wi. Bann saler sitan anba, bann dimoun ki'n fer 25 an, bokou lannen, ki pa ti pe ganny peye, eski sa bann problenm osi pe ganny adrese? Mon krwar sa problenm in ganny adrese le moman, zis apre ki sa bann konsern ti ganny leve par FPAC. In ganny vitman adrese. So ler nou'n vini, zot ti'n deza fer en bon pe travay lo la. So nou ti napa sa gran desatisfaksyon avek travayer, saler salarial. Me pour dir, selman i vre ki i annan serten keksoz ki nou still bezwen met an plas. Nou bezwen still met an plas en sistenm bonus. Nou bezwen met an plas kot travayer i ganny seryezman, nou get seryezman dan zot travay ki zot pe fer. So, i annan serten keksoz ki nou bezwen kontinyelman fer. Pour anmenn L'Union en pe parey nenport konpannyen ki marse byen. So, ou bezwen annan toultan sa bann sistenm ki pe review performans ou travayer e fer sir ki zot ganny sa konpansasyon ki zot merite. Be, Msye Hoareau, malgre ki ou dir mwan ou en dimoun La Digue, petet L'Union Estate, letan, petet mon analiz, i La Digue, e bann Tigwav tant pour pran li konman zot keksoz pour zot. E petet sa i petet enn bann rezon akoz i annan mismanagement, sa i pour nou, nou kapab fer sa ki nou anvi avek. Ou letan vini, ki mannyer osi, ki mannyer ou kapab sanz sa mindset, sa bann dimoun pour zot realize pour dir, look, sa i pa zis pour zot, i pour Sesel, i en biznes ki nou kapab servi pour anrisi zot. Ki mannyer i fasil pour al enzekte sa nouvo mindset dan sa bann dimoun? Mon pa konnen si zot krwar si sa i pour zot, me mon konnen zot krwar ki L'Union i pour tou Seselwa. I vre kekfwa zot annan en mindset ki en pti pe unique, La Digue. Me selman, at the end of the day, nou tou nou le en job security. Nou tou nou ti a kontan travay dan en organizasyon ki nou konnen i stab, ki nou konnen napa bokou keksoz pe koze deor, ki pe vole. E tousala i vin en form enstabilite pour ou, endividyelman ki travay L'Union, i dir, be, si sa pe al koumsa, eski L'Union pou fayit, eski nou pou perdi mon travay? So, ler ou eksplik en travayer ki i osi annan pour gannyen si sa lorganizasyon pe mars byen, mon krwar ou kapab vitman ganny son lwayote. E sa ki nou'n fer, nou pe dir, gade, i annan keksoz ki ti pe ganny fer, pa ti byen. Nou bezwen korize. Nou bezwen korize anliny avek parey tou lezot konpannyen ki fer byen. Nou bezwen met sa standar Linyon. E se sa ki nou'n fer. Vitman, ler nou'n konmans met bann keksoz, par egzanp, lo laferm, nou'n konmans etabli bann routin. Zot vwar ki annan plis legim ki sorti. E ler zot... Konmsi avan sa, ti napa okenn routin lo laferm? Ti annan, me selman pa ti sa standar ki nou merite. So, routin i fer ki ou tenir en pe ou bann customer. Zot konnen, par egzanp, si ou pou prodwi en legim, sa legim pou la tanzantan. Ou pa pou prodwi li en fwa, apre ou pa war li ankor. Ti annan en pe sa issue La Digue. Me mon krwar nou'n etabli sa en pe, lo gate. I enportan konnen ki bann dimoun ki napa nanryen pour fer ek sa gate ki travay Linyon, zot konfidan ki sa touris ki pe peye, sa larzan pe antre dan kof Linyon. Akoz i form parti zot travay, ou konnen, zot travay lo laferm kot touris i pase, zot sonny sa torti ki touris i pase pour vwar. Parey mon dir ou, si en travayer i konnen ki son job i an sekirite, akoz sa konpannyen pe fer byen, sans se ki ou pou ganny son lwayote tre vit. Msye Hoareau, i annan bokou dimoun ki'n lo board FPA, L'Union Estate, vini ale, vini ale, petet ou, kwa ki fer, zot, anfet, pa zis vini ale, zot in fail. Nou kapab dir i annan bokou in fail. Kwa ki fer ou krwar pour dir ou pou kapab sirpas sa failure ki lezot bann dimoun ki'n avan ou in pas ladan, ki ou pa pou fail, ki ou pou fer pli byen ki zot? Kwa ki fer ou krwar ou kapab fer li? Anfet, i pa kestyon krwar, mon zis konnen. Mon zis konnen, ou vwar levidans, pandan dernyen 7, 8 mwan, nou'n fer vreman byen pour met keksoz an ord. Mon krwar sa ki, pour mwan, mon lopinyon personnel, ki mon krwar in arive avek sa nouvo board, se ki, parey Prezidan in dir, in ler apwent bann dimoun lo board ki endepandan avek gouvernman, ki'n servi serten zot bann skills pour zot kontribye lo sa board. Board, premyerman, pa la pour manage L'Union. Board i met sa bann vizyon, i supervise en pe bann keksoz ki nou le vwar Sesel. So, ler ou'n met bann dimoun ki endepandan, ki napa nanryen pour fer avek travay, zot travay dan gouvernman, zot tant pran en nouvo lapros. Zot tant pran en lapros ki transparan, ki fer sir ki ou fer keksoz parey i devret ganny fer. Ou pa fer keksoz pour pe mazinen ki si mon pran desizyon, mon pou kapab ganny en problenm. So, mon krwar sa nouvo lapros ki mon bezwen felisit Prezidan, ki'n mete lo bann apwentman bann board, i ava ed en kantite akoz zot anmenn serten skills, zot anmenn serten transparans dan desizyon ki ganny fer. E napa entervansyon politik, mon kapab dir. Sirtou keksoz i mars dapre, once ki sa board i konnen ki pou fer, pou ale nou fer li. E mon krwar sa in zwe en gran rol. Pa neseserman pour L'Union, me parey mon pe dir ou, en lopinyon personnel, ler mon pe get fonksyonnman lezot bann board, mon krwar sa i en tre gran pa pour met serten performans lo lezot board osi. Be, normalman, L'Union Estate La Digue i anploy omwen en santenn travayer? Apepre 90 travayer, annan apepre 15 ki expatriate, bann field workers, e osi dan management, lo senior management. Anfet, bann travayer, bann long serving travayer, nou kapab dir. I vreman long serving. Sa ki enteresan ek L'Union, se ki, wi, zot senser avek zot travay, pour travay 20 an, 25 an, ou vwar sa souvan dan lalis travayer. Me pa vedir nou pa pe kontinyelman rod nouvo travayer, non, non, I mean, nou ganny sa challenge parey lezot konpannyen isi gannyen, nou napa travay pour travayer, lo field workers, me selman nou anvi ouver en pe bann lezot kalite travay ki al en pe dan prodiksyon. Par egzanp, nou pe sey, nou pe al fer en biznes sabon ki preski mor La Digue. Ou konpran akoz in mor, akoz dimoun nepli kapab ale pour met en four sabon, ki ti annan en kantite dan bann plizyer plas La Digue. Dimoun nepli kapab ale met en four sabon dan plato La Digue konmela. So ki nou annan, nou annan en kantite bann bout dibwa ki vin dump L'Union, e nou pe fer vini en masin ki pou fer sabon, e hopefully, very soon, nou pou konmans kekfwa prodwi sabon pour kominote La Digue, me si nou fer an plis, export li Mahé. So, i annan de bann ouvertir biznes ki nou le ankouraz bann Digwa pour vini, pour ed nou, pour find en job dan sa bann diferan louvertir ki nou pe fer. nou annan compost, nou annan en kantite fasilite pour nou fer compost. Nou pe fer en farm pork, e en kantite bann desarz laba ki nou kapab fasilman fer bann compost avek. Nou annan en masin ki nou pe fer vini ki pou chip bann timber, fey, e melanz li, fer bann compost. So, tousala nou pe esey ouver, i ava donn loportinite bann dimoun La Digue pour travay en pe besides bann farming, ouswa lofis, me en pe productive employment. Msye, mon pe pran en call la. Byen. Yeah, mon ti pe vin anfet en pe lo la. Me i annan touris zot pey 100 roupi pour zot antre Linyon Estate. 100 oubyen 200 zot peye? Non, zot pey 115 roupi. 115 roupi? Sa, larzan pour Linyon i 100 roupi, 15 roupi sa VAT. OK. So 115 roupi pour ganny akse antre Linyon e menm ou bezwen al an Source d'Argent pas par Linyon. Tou touris bezwen fer sa semen. Wi. Zot pa kapab fer bann lezot semen pour zot al an Source d'Argent. Zot bezwen pas atraver sa gate Linyon Estate pour zot antre Source d'Argent, right? I obligatwar ki ou pas dan sa gate. Akoz kote ou pou pase ankor? Ou pas lo lans, si lanmer i move, ki ou pou fer? Ou pou pas lo lans. Si ou pou fer par letour Grand Anse pour antre, pour al Source d'Argent, apre, sorti Source d'Argent, pas lo Estate Linyon san peye. Mon krwar i en deba La Digue ki, pa zis La Digue, avek bann dimoun ki involve dan touris, ki dir, si sa dimoun pa anvi al Linyon Estate, zisteman, akoz fodre peye. Akoz aparaman zot dir lans pa sipoze peye pour al lo lans. So akoz ou bezwen fors en touris pey sa pri, si li pa anvi vizit sa bann latraksyon dan Linyon li menm e al direkteman lo lans an Source d'Argent? Mon krwar nou pe donn en benefis en touris ki i pe al vizit Source d'Argent, ki en landrwa ki ganny manage, ki ganny teni, ki ganny pe manage dan sans ki nou anvi teni li dan sa leta ki i ete. E la Source d'Argent, parey ou konnen, i en pe izole. So, i annan en kantite keksoz ki ou bezwen, i form parti Linyon, by the way. So, en bon keksoz ki ou bezwen ale netwaye, ou pa zis asiz lo en lans laba. Akoz i annan son pathway to the beach, e ou bezwen manage sa. Be mon krwar osi donn touris sa sans pour vwar en pe sa vye La Digue, vye Sesel, i pa en move keksoz. Kantite touris i apresye sa. Ou pa souvan, ou pa bokou fwa, Mahe, ki ou vwar torti dan son leta natirel. Pa bokou fwa ki ou vwar en lakaz parey Plantation House La Digue, ki ankor inik. Pa bokou fwa ki ou vwar en plantasyon lavanniy. Pa bokou fwa ki ou vwar en landrwa kot nou ankor pe esey moul koko parey ti ganny fer dan lepase. So, 100 roupi pour en touris fer sa, apre al enjoy en lans ki inik dan lemonn. Mon pa krwar, fransman. Me par egzanp, si en touris i pe fer semenn La Digue li. In deza vin laba Lendi, Mardi, anvi retourn ankor Source d'Argent. Sak antre i bezwen pey sa 115 roupi? Wi, ou tiket i pour en zour. OK. En zour, savedir ou kapab antre sorti nenport kan ki zot le. Wi, selman next day. Nou'n ganny enn de konplent lo la, nou ankor pe gard ladan. Me selman i pa diferan avek lezot park, nenport landrwa ki ou ale dan lemonn. Ou ale, ou fini ou tiket, ou retournen, lannmen ou ale, ou repey ou tiket. Ou kapab dir, at the end of the park, i annan keksoz ki annan latraksyon ki ti devret free. Me sa ki ete, I mean, be, Msye, e pa bliye, pa bliye, I mean, fer sa larantre, i anmenn Linyon Estate en pe larzan ki ed Linyon fer sa ki i pe fer. E sa ki i pe fer, mon krwar i zwe en gran rol dan kominote La Digue, akoz nou anploy nou pa mal dimoun ki siport zot fanmir dan kominote La Digue. Be, aparaman, ou dir mwan, zot annan, zot apepre average omwen 500 touris ki rantre Linyon Estate par zour. Preski. So, sa i fer average omwen 50 000 roupi zot anmase par zour avek Linyon Estate. Sa larzan ki mannyer i ganny anmase, ki mannyer i ganny zere, sanmenm sa bann ki ti pe ganny mismanagement avan sa? Ti annan en pe ladan, ti annan en pe ladan ki ti pe ganny mismanage. Mon krwar ti annan bann issue kontrol ki pa ti an norm, parey i devret ete. E nou'n travay pa mal pour met en pe kontrol lo sa gate money. E mon krwar nou'n reisi fer sa. Mon tre, tre konfidan ki mon krwar ki nou'n kapab met lanmen lo sa kontrol. Very soon, nou pe al computerize sa process, e ankor pour met ankor plis kontrol. Pour fer sir ki sa bann defi ki nou'n gannyen dan sa gate money pa ariv ankor. OK, ou'n dir pour dir ou welcome bann dimoun pour vin anmenn zot sizesyon, petet pour fer sa Linyon Estate avans pli devan, sirtou bann Digwa. Me annan en dimoun ki'n call, i dir petet in deza sey rapros ou, ki ou pa ti open, anfet ou pa vreman pare pour travay avek bann lezot dimoun. Eski i vre sa? Non, pa vre. Non, menm si pa, si ou pou fer... Lo kote compost, anfet, lo kote compost, aparaman. Mon pa rapel, mon pa rapel. Non, be nou pare pour fer, pour vwar nenport dimoun ki annan en lide ki mannyer zot devre, zot krwar zot kapab kontribye konman en biznes dan Linyon. Mon pa rapel si sa dimoun in fer sa demann avek mwan. Me mon al La Digue souvan, mon koz ek en kantite dimoun ki lo performans Linyon, akoz mon pa involved dan actual performance, me selman mon kontan rod lide lezot. An sa ki konsern sa i en endividi, me mon anvi ki board Linyon i zwe en pli gran rol dan kominote. So, nou pe esey organize ki soon, nou pou fer en rankont piblik, kot nou ava zwenn piblik La Digue, pour ekout en pe zot sizesyon, pour dir zot sa ki nou pe fer, sa ki nou annan vizyon fer, ekout en pe sa ki zot ti a kontan war nou fer osi. So, nou anvi ouver sa dan en deba piblik tre byento avek kominote La Digue. Msye Owen, konsern osi vizavi zot bann prodiksyon dan Linyon Estate. I annan ki dir zot bann fri ek legim, e menm zot bann prodwi lavyann i vann en pe tro ser. E mon annan menm en dimoun ki'n deza fer mon konpran pour dir zot prodwi melon. I dir zot ti pe vann melon a serten moman, pri tre ser, e tan dimoun ti pe esey bargain ek zot pour fer desann, kot zot ti menm ganny dir si zot pa kapab aste, napa, nou ava donn koson, koson ava manze, nou pa pou fer desann nou pri. E la osi mon annan dimoun ki dir, demann Msye Frank akoz ki en lit boutey delwil koko i kout 300 roupi, ki sa i en pri egzorbitan, silvouple. Menm dimoun La Digue i pey delwil sa pri, dan mon avi, sa pri merit ganny revize. Byen, ou annan de trwa kestyon ki ou'n demande la. Mon ava reponn sa enn lo delwil koko. Mon'n fer de trwa letid ansanm avek management. Mon pa tro sir si pou annan en landrwa Mahé kot ou kapab aste delwil koko ki mwens ki 300 roupi en lit. Mon lans sa challenge avek sa bann dimoun La Digue. Rezon i kler, akoz pour prodwi koko, ou sibi serten kou. E tou sa bann pri ki nou mete, i balans lo bann kou prodiksyon. E sa menm sa ki nou pe esey fer piblik konpran ki Linyon pe mars konman en biznes. E ler ou pe mars konman en biznes, ou bezwen fer sir ki sa ki ou pe vann i meet ou kou prodiksyon. E sa ou pou aret fer li, souvan, akoz ou pou pran larzan lezot landrwa pour subsidize sa ki ou pe fer. Non, mon demann sa kestyon management lo zot pri, e mon ganny dir, mon fer serten resers osi, ki napa landrwa ki vann delwil pli bon marse. Nou ti a kontan kekfwa donn en subsidy bann Digwa, be si ou pe pran subsidy, savedir ou pe tir en lot landrwa pour subsidize, ki mon krwar en pti pe pli konplike ki sa. An sa ki konsern melon, mon krwar se sa dimoun in ganny dir ki nou pa pe fer desann akoz nou a plito donn zannimo. Mon krwar sa i mal. I pa en lapros pour lafason ki ou deal ek en customer. Ankor, nou sey vin konpetitiv akoz sa ki meyer biznes i marse. Nou pran dan prodiksyon dizef, par egzanp. Ler nou sey met en pri ki ase ba, nou ganny dir kekfwa nou pe undercut lezot fermye. Konmsi ou pe lager ek lezot fermye. Egzakteman. So, ou annan toultan sa balans. Ou fer li pli ba, ou pou ganny lezot dimoun ki pou konplent. Ou met li lo en nivo kot ou kapab rekouver ou bann kou, sa osi en sours kot dimoun i kapab konplent. Me selman nou bezwen balans toulede. E pour mwan, pwen balans, se pour fer sir ki Linyon i pe fer li lo en baz business-like, ki fer sir ki ou pa pe perdi, e ler ou pa pe perdi, ou pe ganny larzan pour kapab reenvestir. Par egzanp, lo farming melon. Mon konpran nou pa fer mal avek melon, me nou ti a kontan fer plis. So, ler nou fer plis, kekfwa nou a kapab met pri en pti pe pli ba. So, ou annan tou sa bann azistasyon ki pe arive Linyon. Mazinen nou la zis 8 mwan. So, nou annan sa azistasyon pe arive, nou pe perdi later kot nou kapab plante. So, tou sa la i bann challenge ki nou pe gannyen. Koko nepli, nou nepli ganny koko parey Linyon ti gannyen. So, tou sa la nou napa koko, me nou pe plenny delwil koko. Nou ti a kontan prodwi. What about kalou, biznes kalou? Mon pa tro okouran si, mon konpran nou annan eta koko, siman, mon pa konnen si i vo lapenn al dan biznes kalou e ankouraz distribisyon kalou La Digue. Mon konnen la kalou i annan, zot servi pour fer en keksoz ki ni La Digue, right? Gato, gato La Digue. Non, gato kreol. Gato kreol. Mon krwar son engredyan se kalou. Kekfwa nou devret get ladan. Be lo kote bann defi ki zot pe fer fas avek, aparaman, mon pa konnen si zot al lo bann reviews, par egzanp, bann reviews lo internet kot bann kliyan i mete, mon'n pas enn de reviews an se ki konsern L'Union Estate, e bokou bann konsern ki bann kliyan i mete, i vizavi sa entrance fee ki si zot pa anvi vizit L'Union, bezwen pey sa 115 roupi pour zot al Source d'Argent. Eski zot pas en pti pe lo bann reviews pour vwar ki kliyan i mete lo zot? Of course nou pase. Of course nou pase. Nou fer li en baz ki sak board meeting ki nou fer, nou annan sa bann kritik, sa bann sizesyon, e nou review, nou sey vwar ki solisyon. Me fodre nou apresye osi, enn bann major challenge ki board i pe face La Digue, se later L'Union li menm ki nou pe manage, pe kontinyelman redwir. E sa i vin en challenge pour gouvernman osi. Pran par egzanp, en gran parti L'Union nou'n bezwen allocate to government pour zot fer zot progranm social housing. So, en gran parti kot ti annan en kantite koko ki nou'n bezwen met, tire pour fer parti sa social housing. Nou annan en gran bout, right in the center of L'Union Estate, ki ganny allocated to the sewage project ki gouvernman pe fer La Digue. So, tou sa la i bann challenge ki pa tro kler pour lezot dimoun an deor L'Union, vwar ki nou pe fer fas avek en problenm kot pli pti gin later pe reste ek L'Union pour nou kapab manage, pour nou kapab plant lo la. E ler ou plante pour fer benefis, ou ti a kontan plant li on a larger scale, be nou pa pe gannyen sa sans. So, tou sa la, nou bezwen vwar ki bann fason pli entelizan pour nou apply, pour nou fer sir ki nou kapab maintain production. E koko, koko i en legzanp parfe, kot premye fwa dan kantite lannen, L'Union pou ale avek en bann shortage koko. Pour nou fer sa, pour nou fer delwil, pour nou prodwi en pe pour kominote La Digue, akoz se dernyen plantasyon koko ki annan La Digue. So, savedir en defi pour zot kit tou sa la la, en. Me selman toudmenm, Msye Hoareau, dimoun i ankor pe call, e menm pe text pe dir pour zot, dan en pei parey Sesel, kot i annan bokou koko pour vann en lit 300 roupi. Selman dimoun la i dir mwan pa en lit ki pe vann 300 roupi, me en pti boutey delo ki pe vann 300 roupi, delwil koko, e i dir pli ser ki delwil doliv, petet, i dir petet si lo Praslin pa pe vann sa pri, me mon pa konnen si ou le fer en pti resers en pti pe pli detaye. Non, kapab fer, selman enn bann resers ki nou'n fer, se ki nou pa'n vwar dimoun ki pe vann koko pli bon marse ki nou. OK? Delwil. Wi, delwil, sorry. An sa ki konsern koko partou, koko i annan partou. Pour sers sa koko anmenn li dan sa landrwa pour prodwi li, sa ki fer koko in kontinyen tonbe parey toultan in tonbe Sesel. E dan lepase nou ti annan nou bann lendistri kopra, right? Koko ti pe tonbe, be koko i kontinyen tonbe. Se pour process li ki'n vin ekstrememan ser, ki nou pa kapab compete avek lezot landrwa. So, L'Union in tonm dan sa sitiasyon. E parey ou vwar, napa bokou landrwa ki prodwi delwil. Sa akoz i pa bon marse pour fer li. Pour al sers li. Ki sorti Sri Lanka konmela ki pe vann lo marse. Egzakteman. Marke zot pli bon marse, ouswa zot pli ser? 50 roupi en pti poban, en poban, 50 roupi. Tou sa la. Ou bezwen regarde, I mean, balanse, gete. I vre ki nou pa pou zanmen sey abiz lo Seselwa, lo Digwa an partikilye. Me nou bezwen fer li dan en fason ki nou kanmenm met en pe nou cost. E i annan cost ladan. Boatyard, ou ti annan boatyard lo kot L'Union Estate? Boatyard parey nou ti konn sa boatyard avan, ki ti fer bato dibwa, i nepli egziste. Ki nou pe fer pour le moman, nou pe lwe li avek enn de bann dimoun ki fer plito bann fiberglass. So sa, zot pe operate serten seksyon sa boatyard. Me en gran parti boatyard pa pe ganny servi parey i ti devret ganny servi. So nou pe regard en pe ki mannyer nou kapab itiliz sa bann landrwa ki en scrapyard pour le moman, unfortunately, akoz en bon pe bann bato ki'n ganny met laba, zanmen in deza travay lo la, zot in zis dump li, feray in ganny met laba, pa'n zanmen servi, in zis dump li. Mon krwar nou bezwen fer, ansanm ek management, fer en bon netwayaz boatyard e pour nou vwar ki bann plas ki reste, ki nou kapab redeservi kominote La Digue. Mon krwar i enportan ki nou fer sa, akoz nou pe koz napa later, me i pa byen pour nou war gran parti later pe zis dormi la, akoz i annan bann vye bato, bann vye feray ki pe reste la. Be zisteman, i annan dimoun ki dir pour dir, letan baro i fermen 4 er, zot pa kapab ganny akse pour zot al kot boatyard, si zot annan travay pour fer lo zot bato, sa i met zot retar. Non, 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 non. Nou pa ferm 4 er. I mean, nou pa ferm 4 er. Linyon, ou konpran, i annan baro akoz i en estate. Ou bezwen manage sa estate. So, ou bezwen annan en ler antre, en ler sorti, en kontrol. So, sa bann dimoun ki pe travay boatyard, zot a fer li anba en kondisyon. Zot negosye, zot annan en kontra pour travay. E lo la, bann kondisyon i ganny spesifye byen, zot dakor, zot sinyen. Me selman i pa vre ki nou anpes dimoun travay, pa al travay byen boner. Bon, 6 er, 6 er edmi, andeler bann touris i laba, zot pe esper sunset, akoz zot annan en bon view sunset, zot antre, zot sorti ase tar pour ler sunset in fini, nou baro i ankor, non, dimoun i ankor pe mann sa gate. Me pour bann dimoun ki travay lo, ki fer zot prop biznes, nou kapab repas lo la, regete, me selman, mon pa krwar nou anpes zot fer zot louvraz kan ler parey zot anvi. OK. Mon annan dimoun la ki'n text mwan, i dir mwan, Barbara, kalou, bann lotel pe rode pour fer laperitif pour zot kliyan, kalou se nou kiltir. So, msye, waw, petet get dan posibilite tap en biznes avek sa bann kalou lo La Digue. Parey mon dir ou, i en keksoz ki nou devret get ladan, si nou annan bokou koko, nou devret regarde si nou kapab prodwi kalou, pa kestyon i napa nanryen ilegal ladan, kekfwa nou devret fer li konman en sours biznes pour La Digue. Pour nou terminen, Msye Hoareau, petet en analiz ki bokou dimoun i fer, se ki La Digue i annan serten mindset politik osi. Petet i annan dimoun zot fason panse politikman, ou pa kapab sanze, byensir, sa ki zot ete sanmenm. Me petet zot dir pour dir, Linyon Estate i enn bann landrwa osi ki'n ganny kontrole par mindset politik e politik. Eski ou santi ou kapab travay? I annan politik ki asosye, ki antre, ki anpes ou fer sa ki ou anvi, ki mannyer ou pou tir politik dan sa bann, dan ou bann travayer, fer zot konnen pour dir la nou travay nou politik, politik an deor nou baro. En pti pe lo la. Mon kapab garanti ou, konman en board, mwan konman en chairman, e mon kapab koz pour sa CEO, nou operate pirman lo en baz endepandan avek politik. I vre, konman en parastatal, nou tonm anba en striktir gouvernman. Me sa striktir i byen defini. Napa politik. Pour sanz mindset, mon pa konnen ki kalite mindset zot pou annan, me selman ki mindset ki nou le, se ou travay dan en mindset pour Linyon, pour fer sir ki Linyon i reste en organizasyon profitab, e nou fer li dan tou transparans, e mon krwar sa ki bann Digwa i anvi war, keksoz ki kler, e tou keksoz ki ganny fer, i ganny fer pour zot kapab demann kestyon, e ganny larepons. Bon, mon a dir ou mersi pour avek nou ozordi bomaten, pour nou topik konversasyon lo Linyon Estate. Byensir, bokou konsern, bokou keksoz in ganny sorti, Msye Hoareau, mon kontan, petet pour en dimoun ase fran, ki'n pare pour abord tou sa bann keksoz, bann konsern. E Avril ou ti ganny, zot ti la? Avril, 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 apepre 8 mwan la. Nouvo board in vini, apre nou'n pran en pe letan pour nou idantifye sa CEO ki nou santi i kapab delivre lo sa ki nou anvi vwar Linyon. So, nou annan apepre 7 mwan. So, nou ava petet, konmdir koze, analiz zot en pti pe o profon apre en an, apre en an. Ou pou kapab analiz nou dan de trwa semenn, ler tou nou kont, nou bann kont i sorti. So, dimoun i ava free pour zot pas ladan e demann kestyon. So, zot ava annan en seri kont pour zot kapab analize ki'n pase dan sa de trwa lannen Linyon. Ti en privilez pour mwan vin lo ou progranm. Mersi bokou. Mersi bokou e mon swet ou en bon lazournen. Mersi byen. OK, thank you. Vwala, ozordi nou ti pe koz avek Chairman Board L'Union Estate, Msye Frank Poirot, ki'n donn nou byensir bokou detay lo fonksyonnman e osi bann nouvo keksoz ki zot pe esey anmennen an se ki konsern byensir L'Union Estate La Digue. Sa ti topik konversasyon pour ozordi.